Aber yn 8fed gyda 15 pwynt o flaen y Drenewydd. Dyma Niall Flint. Flint, sgiliau da gan Flint I guroedd un. A mae'n mynd am ergyd! O, ergyd dda gan Niall Flint. Dyma Robles. Robles i'r Drenewydd, croesiad da! A'r gol yn dod gan Aaron Williams. Ond y gwaith creu yn gampus gan Louis Robles. Gary Drod dde yn croesi'n berffaith I lwybr Aaron Williams. Jenkins yn cyrraedd hanner ffordd. Ond Robles ac yna'r y bas yn wych at Sears. Sears nôl at Robles. Robles creuwr y gŵr agoriadol fe sy'n croesi eto. Mae Jenkins yn gofod ymestyn I fraich fe i'w harbed hi. Robles croesi oedd e am wneud, ond oedd y bêl yn hedfan tuag at gornel y rhwyd. Sutton sydd yn clirio, allu Aberystwyth lawr I 10 dyn. Dros tro, bas ymlaen gan Rushton, ond na mae Bradford yn manteisio ar gamgymeriad Nick Rushton yn y cefn. Bradford yn effro, Rushton yn cysgu gyda'i bas yn ôl. Evans yn letraws. Peniad allan, ac yna cyfle, o, dyna chi ergyd gan Charlie Edge. Roberts wedi parhau ei rediad, dyma Aris. Aris yn troi tu fewn ar ei drod dde, mae'n bas dda, y Milical Cosby, mae Rushton! A mae Rushton wedi cipio lle i'r Drenewydd. Yn 1 ola Nghwpan Cymru. Aris ar croesiad. Mae Aberystwyth yn methu clirio. A blaen trod Nick Rushton yn curo Lee Jenkins. Rimmer, mae eisiau mynd mor hir a phosibl, mor gyflym a phosibl. Mae'n gwneud hynny. Steph Davies, defnyddio'i gorff yn dda. A drwchwch ar y lle nawr sydd gan sgorio'r ail gol y Drenewydd Rushton. 3 yn erbyn 3, blaen at Aris. Aris yw selio hi! A mae Aris yn sgorio trydydd y Drenewydd. Rushton yn creu y tro hwn I bas yn berffaith I hollti'r amddiffyn ac Aris yn cadw I ben I guro Lee Jenkins. Nawr, mae Nigel Aris wedi derbyn cerdyn melyn yn barod a tro hwn mae'n gerdyn coch. No, but listen, when you come away from home and you obviously come to a tough place because they're going well, they've got a good home record in the league and we always knew it was going to be difficult. Derby game as well and a bit of spice on it, but yeah, probably a little bit of extra quality maybe saw us through in the end. Yeah, we gave a bit of a sloppy goal with the first goal, and when we got back into the game, I think the second half, you and Lewis had 2 really good chances on the edge of the box, and another day they fall and we go 2 or 3 in front. However, it turned into a typical cup tie. It was end to end, and then we give away, looking to go to penalties, and we give away a goal that probably, again, we should have done a little bit better with. 1 or 2 players out, that's no excuse. But I think overall today we've gone into this game on the back of 4 wins here, so we are confident. And then, like I say, we've got to take that form, although we're out of the cup now, it's back into the league next week. Yeah, roedd o'n gêm anodd iawn, fel mae bob tro'n gêm anodd erbyn Aberystwyth, ond roedd hanner ail yn dyn ni ddim wedi cael y pel I lawr a pasio gymaint dyn ni eisio, ond chwarae te I Aberystwyth, maen nhw wedi rhoi pwysau arno ni a roedd o'n gêm anodd iawn.